สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยด้วยที่เมื่อคืนอยู่ดีสตรีมมันก็ตัดไปนะครับแต่ก็อย่างที่บอกมาทั้งสตรีมเนาะว่าเขาจะมาทำตอนเที่ยงคืนนะครับก็เรียบร้อยครับ อยู่ได้เกินเที่ยงคืนมานิดนึงนะแล้วสุดท้ายก็ดับหายไปเลยครับก็ยังค้างคาอยู่ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมเนี่ยนะเขาเซฟผมไว้ที่ไหนนะถ้าไม่ได้เซฟอะไรเลยคือเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนไปเจอฟูรินะเลยนะที่เมืองโปซงเลยนะ อันนั้นคือแย่สุดแต่ถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยซึ่งผมไม่อยากให้เกิดขึ้นคือเขาสคิปผมไปเลยสคิปคาซีนตรงนั้นไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเนาะทางที่ดีคืออยากอยู่ตรงวานก็ได้อะรอสู้วานใหม่ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้มาเป็นคลิปนะครับก็เดี๋ยวลงวันนี้แหละนะครับผมอุตส่าห์ตื่นเช้ามาเล่นเลยเขาก็ส่งเมสเซจมาผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเขาส่งเมสเซจมาบอกว่าตอนตี 4นะครับบอกว่าแก้ไขเสร็จแล้วเอาเหอะแต่ว่าถ้ามันสมมติมันเริ่มใหม่เดี๋ยวผมก็จะตัดทิ้งให้นะครับคุณผู้ชมก็จะไม่เจอใน พาร์ทเก่าก็คือไปดูในไลฟ์เลยแล้วก็มาเรียกว่าไงมาตัดมาตรงนี้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในไลฟ์นะครับมาที่วิดีโอนี้ซึ่งผมว่ามันเหลือนิดเดียวเองอะเพราะว่าอะไรอะคือเราเคลียร์หมดแล้วอะครับสุดท้ายคือเหมือนกับไป wrap up แล้วก็คุยกับนูเวเลตแค่นั้นนะแล้วก็คนอื่นๆอีกนิดหน่อยผมว่านะอืมมันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรมากอะมาเราอยู่ที่ไหนอะอ่าโอเคอยู่ก่อนสู้วานครับมาไม่เป็นไรถ้าอยู่ก่อนสู้วานผมไม่ตัดแล้วกันนะโอเคโอ้ใจหายมาสู้กันอีกรอบหนึ่งไอวานได้ข้ามมาเพื่อต่อรองเออคือแบบจะเห็นได้เลยว่าผมเพิ่งเข้ามาจริงๆคือเมื่อกี้แบบหน้าไอที่เพชรลายเดือนเนี่ยยังเด้งขึ้นมาเลยเออ I've already done my best to separate the power of the primordial sea from the whale. Considering the size of the beast, I cannot reach แต่ the ผม source. พูดไปเลยก็ได้เนาะเพราะว่าหลังจากนี้มันจะเป็นคัสซีนเป็นอะไรต่างๆนานาซึ่ง Attack it from ก็เห็น within. ไปแล้วล่ะในส่วนนั้น I shall share a part of the ancient dragon's power. เอ่อ I shall look for an ก็จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวคูลินะเนี่ยก็ opening into ก็ our คือ state. อยู่ในก็คือปกติจริงก็เป็นมาตั้งแต่นั้นแล้วก็คือเป็นแค่คนธรรมดาใช่ไหมตัวโฟสลอเนี่ยอยู่อีกร่างหนึ่งซึ่งอยู่ในไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมพอทำลายทิ้งอะไรหายไปหมดแล้วก็กลายเป็นว่าต่อไปเนี่ยเมืองน้ำก็ไม่มีเทพน้ำแล้วครับก็จะใช้ดูเวเลตที่เป็นมังกรเนี่ยเป็นการเป็นคนดูแลแทน All-devouring narwhal cannot เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ resist to devour. เออ Continue to trigger its hostility. Chance will present itself. อันนี้คือตีไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ตีไปผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าแบบเราเบิร์สดาเมจได้มากพอเนี่ยเราจะฆ่ามันก่อนเลยได้ไหมก่อนที่เข้าฉากนี้ได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดู Thingy over there. It looks very scary. Beg for mercy. เมื่อคืนฉากมันน่าจะตัดไปตอนคูรินะบอกว่าอะไรนะคำทำนายไม่เป็นจริงนะตัดจบแบบละครไทยเกินอันนั้นน่ะ Do ไม่ได้ not หรอครับ seize the moment and use my power to suppress its roots from within. อันนี้เราเคลียร์เสร็จเดี๋ยวคุยกับสเกิร์ตแล้วก็จบแล้วเนาะใช่ไหม
วานคนบ้าอะไรอะวานเป็นสัตว์เลี้ยงว่างงจัดแล้วนูเวลเลตที่เขาให้เราเปิดกาชาได้นี่คือแบบพลังยังไม่เต็มด้วยใช่ไหมสเกลยังไม่เต็มปะไม่รู้เหมือนกันแต่ คนที่เดือดสุดก็คนเนี้ยครับตอนนี้นะแถมไม่ชายก็ยังไม่ได้กลับโลกนะThanks for helping with the cleanup. It should have been my job, but อันนี้ผมไปเร็วๆได้ไหมอะ it was just supposed to be a short private training session for จริ me. งก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ปล่อย I didn't think ฟัง that my เสียง disciple ไป and my master's pet would start brawling in the meantime. Well, actually, I had a feeling that it would happen at some point, but they bumped into one another earlier than I thought. เขาพูดถึง What a blunder. คือผมพลาดไปนิดนึงนะครับคือบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์ใช่ไหม 3 million times as penance. That power. Who คือวานเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์อีกทีนึงแต่ชายเป็นลูกศิษย์เขา From what she มันก็ดู said งงๆดี earlier, เนาะ she must be Child's master. Skirk, right? It's just that he gave us the impression that she was the less talkative person. I simply did not have anything to say to the weak. But you, on the other hand, โดยไม่ต้องอาศัยพลังจากนอกโลก managed to แต่เราก็เป็นคน defeat จาก the นอกโลก all-devouring ไม่ใช่หรอ without using power from beyond this world. แต่เราไม่ So you ไม่ได้ใช้ may พลังจากนอกโลก speak to me as equals. ไปขโมยพลังเทพมาใช้ให้ตายเถอะ I have to agree. It's a strange use of a planet's primordial waters just to raise an all-devouring narwhal. That kind of power is wasted on it. It's not cooperative. It eats too much, and I have more important things to do with my time than pet sitting. The only thing that creature has going for it is its looks. All in all, it fails as a pet. Miss Skirk? I think you might have missed the point. แล้วชุดเขานี่คือแบบ The point being, โคตร Being that this โคตรต่างดาวชัดเจน almost อะ destroyed an entire nation. So what ดู sort ดิ of ดู person เนี่ย is your master? Well, Child's master's master. Wait, is that right? oh, right. So you don't know him. Sorry, เขาใช้คำว่า I ฮิม assumed ด้วย you นะ เป็น did. ผู้ชายนะครับ His name is Sertologi. อันนี้เราไม่รู้จัก I am unfamiliar with that name. Huh. So Master is insufficiently famous. อืม How should I describe him then? Have you heard of the name The Fowl? ไม่เคย The fowl? ไม่เคย Still nothing? Well, how about the Visionary? Vetterfalnir then? Or Gold Rhine-daughter? Ooh, that one we've heard. Rhine-Daughter's แต่ part ส of the มาชิก Huntsman ของ family. She's Albedo's mom, right? สมาคมแม่มดเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอวะ So you do know that name. To be honest, I also heard all of those names and titles from my master. I don't actually know them either. แต่ But I suppose you understand now, เมื่อ yes? กี้พูดว่าฮิมอะครับ My master is likely a similar Yeah. sort to Rhine-daughter. งงเลย They're อันนี้ both งง pursuing some form of เรื่องหนึ่ง perfection. ไขกระจ่างอีกเรื่องใหม่มาอีก Did you also mention a visionary person? Visionary I อะ didn't quite catch their แซม name. มอนเคยได้ยินอะ Actually, never mind ผม that. ขอลองเสิร์ชดูแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เลยเพราะว่าเราผ่านมาแล้ว That the all-devouring narwhal used up nearly all its strength fighting you. Such roiling hydro energies will prove difficult for the planet's deep seas to digest. As such, the fontaine back on the อันนี้ก็คือ surface has most likely been thrown เรียบ into ร้อยนะ chaos. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. แต่ว่าครั้งนี้มันไม่มีปัญหามาก เพราะว่ามันไม่ใช่ทะเลบรรพการแล้ว มันก็เป็นแค่น้ำธรรมดาแล้วถูกปะแต่คนก็ต้อง Not ช่วยกัน to เอง worry. ครับ แล้วก็น่าจะมีคน Focalor has already managed to ไปเรียบร้อย deceive the แต่ผม heavenly ยังไม่เข้าใจเนี่ยไอ้ principles. ตรงที่บอกว่าหลอกกฎแห่งสวรรค์เนี่ยคือ ผมฟังแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่า In the Man- end, the people Man will lok lang all man be thamai wa? dissolved into the waters, and only Farina will remain, weeping on her throne. อันนี้คือในโรงละครนะครับคือถ้าน้ำสูงขึ้นขนาดนี้ผมว่ามันก็ดูไม่ค่อย make sense อยู่ดีนะ เดี๋ยวผมไปบอกให้ว่าทำไมมันดูไม่ make sense นะ Only then will
the sins of the people of Fontaine be washed away. อันนี้เสียงเรนนี่ใช่ไหมคือมันจะมีคนในฟอนเทนที่ว่ายน้ำไม่เป็นไหม อันนี้คือเรือจากพี่วิโรจน์นะครับที่สร้างกันมาตั้งแต่เนื้อเรื่องพาร์ทที่แล้วเนาะมันก็ยังดูไม่ใหญ่พอนะก็คือแบบยิงไอ้มือจับลงมาเพื่อให้คนมาแกร็บไปแล้วขึ้นไปตลกดิอันนี้ถ้าคนขึ้นไม่ทันแล้วแบบน้ำมันลดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวะเขาจะตกลงมาไหมไม่น่าเนอะเพราะน้ำมันน่าจะลดแล้วค่อยๆลดหรือเปล่าก็คือว่ายกันได้ชิวๆเลยไม่ Look, the water's receding. แต่ที่สงสัยอย่างคือแบบถ้าเทพน้ำคนแรกเนี่ยเขาอะไรวะถือว่าทำผิดต่อกฎของเซเลสเทียใช่ไหมที่แบบสร้างคนมาจากโอเชียนิตอะอยากรู้ว่าทำไมเซเลสเทียเขาถึงให้วิชั่นกับบางคนด้วยนะอันนี้คือฉากที่เราโดนตัดจบไปเมื่อวานครับเดี๋ยวคือมันจะจบอยู่แล้วผมโดนตัดจบอะนะสุดจัด มันอีกนิดเดียวเองอะเมื่อคืนอะหมายถึงว่าในส่วนคัดซีนเนาะแต่หลังจากนี้มันก็มีคุยอะไรอยากรู้ว่าฟูลีนะจะเป็นไงต่อครับอ๋อไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันต้องกลับมาเริ่มใหม่ตรงเมื่อกี้อยู่ดีเพราะว่าตรงนี้ยังไม่เซฟAnd we spoke about Poisson's present and future. Old soil can still give birth to new bloom, Miss Navia stated. Hope is like seeing a small cookie when you're starving late at night. You just need a little of it. Skyship Winglet, lunar brain of the Fontaine Research Institute. The various disputes that have arisen on account of Mr. Edwin have suddenly become a shield over the Institute, with Jurier turning out to be a once overlooked hidden gem.People always call the first researcher man. นี่เราอ่าน You know what to call the second. And แต่ว่านั่งอ่านหนังสือพิมพ์ชาร์ลอตน่าจะเป็นคนเขียนนะ we would find it all the harder to find a word with which to classify him and his team. นี่ไง Wow, Paimon barely recognizes the people in the reports. Are those really Jurier and Navia? They sound like real big shots. What do you think? Pretty enthralling, huh?The Steambird's idea was pretty simple. With a disaster just having passed, มันก็ไม่สมจริงอย่างนึงแหละถ้าน้ำมันสูงขนาดนั้นนะ good news to calm people down. โอ้ว่าตึกรามบ้านช่องอะไม่เหลือหรอก Big scoops lies in their inevitable แรงดันน้ำมันเยอะ We'll publish นะครับ further เมื่อกี้สูง reports ขึ้นมา and ผมว่า stories behind those people. 10-20 เมตรอะแล้วคือแบบโอเคมันไม่เหมือนสึนามิที่พัดเข้ามาใช่ป่ะแต่มันสูงขึ้นเรื่อยๆอะแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าแผ่นดินพวกตึกพวกอะไรมันจะไม่พังอะครับ
wait a minute. Didn't we watch everything มัน happen? ก็ไม่สมจริงมาแต่แล้วเนาะ What's there to be curious about? มันเกมแฟนตาซีอยู่แล้วครับ Exactly why I'd like you to มัน come ไม่ได้อะไรหร to อก interviews เอ with อ me. You're the best incubators of news if เอา you haven't noticed. And also with you around, I'm sure I'll get to see that Duke. Are you sure? Hasn't he turned you down several times already? จะใช้เราเป็น This time ตัวกลาง will เหรอ be different. Come on, let's head to Poisson first, and then make a trip to the fortress. There are some things you'll only know when you get there. เราต้องไป โอเค ฉากสุดท้ายครับเอ้ยเราได้อะไรมา อะไรอ่ะมันอันนี้อ๋อน้ำตาแห่งดวงดาวเป็นของดรอปครับของดรอป ของดรอปจากวานนี่หว่าเฮ้ยผมว่าใครที่สายรอนั่งอ่านได้นะมันมีเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างอยู่นะปกติผมไม่ใช่ครับผมเอาเนื้อเรื่องจากที่เขาบอกให้เนี่ยแหละพอเลย นี้เราไปโพซงก่อนนะครับไปหานาเวีย Take it easy. Navia! Oh, it's you. What brings you all here? We're just having a look เดินเล่น I'm here to update myself on how things are going here. Oh, the Fatui are here too. Let me introduce you. This is Mr. Garunt Snežević. He represented the Knave in sending us a large amount of supplies, and is ไม่มาเอ helping ง with นะ our work. Our residents เราจะไม่ได้เจอเขาแล้วเหรอ hard at work as well. Thanks to everyone, work is แต่ว่า progressing ไป nicely. We've อะไร lost นะ a lot ไอ้ of people, but โนซิสมันก็ we're moving forward. มัน That will have to มัน be ก็ถูก enough. ทำลายพร้อมกับประกาศสิทธิ์ที่ทำ Hello, หรือเปล่า Miss วะ Charlotte. I'm a อันนี้ big ไม่รู้เห fan มือนกัน of แล้ว yours. เขาจะเอายังไงวะนะ I especially like that article you wrote last year about Fontaine's stray cats. อันนี้น่าจะเป็นคนละไอ้ But if you คน don't mind, เซเล could ส you ซา not ย่าจริงๆ emphasize นะ our role too much in your report? นามส It's กุล not มันแบบ charity อย่างนั้น we're นะ doing here. We just happen to share the same interests as the Spina. I get where you're coming from. I'll keep it as simple as possible. Or would you be willing to feature as friendly neighbors? That would be fine. Thanks. Oh, you're back too. สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสน How ดี are วะเนี่ย things? We finished laying down the construction materials. It'll be another hour before the ตรงนี้ workers น่า are จะหนัก able to สุด go เพราะว่า Huh? ถ้าข้างบนสูงขึ้นมา10 เมตรไอ้ข้างล่างนี่โดนท็อปอัพขึ้นมาอีกอะ Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business น่าจะ with พัง Miss หมดครับ Farina. แถม So she's here in Poisson สิ่ง to ปลูก wait สร้าง on มันไม่ได้ Pete. แบบแข็งแรงขนาดนั้นด้วยไงมันเป็นเอาเหล็กมาต่อๆกันอะ All right. She really came here to help me out. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. The Spina has need of more decision makers. And, well, I do already happen to be connected to Mr. Callis. Oh, wait just a moment. Do you mind me asking a few questions? You know, about how you felt before the duel, about what it was like facing down a god. There's lots of exciting material there, I bet. รู้อยู่แล้วไม่สู้อะดิ I'm sure you can find a better theme than that, Miss ไม่ให้ Charlotte. ด้วยไม่เอา I see you're the same as always. Couldn't you do me a favor for Navia's sake? เออ Well, if we're talking about doing things for my sake, you might as well just take a few more photos of me. เอาเดี๋ยว Or of the traveler. ได้เหรอ Better เนี่ย than wasting time persuading Chlorand at any rate. Of course I will. I'm not gonna let him off that easy. อ่ะ All right, then everyone who wants to be in the photo, gather up and smile. ไพมอนอยู่ตรงกลางด้วย How did it go? Was it a good shot? Did Paimon look cute in it? Not bad. Your addition really helped the composition of the picture. เออ Right, hang on a moment. Let me snap a few more มี shots. ก้อนเมฆอยู่ระดับข้างๆหัวปลา All right, that should do it. I'll be back here later anyway, so let's call it a day. ไปแล้วอย่าง You're very quick. Speed is of the essence when it comes to the news, and freshness is the key. Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections.
Who knows? I might eventually get that interview with you after all, สัก Miss วันด้วยนะ Durand. Wow, you really do have that never say die spirit. I'm impressed. I'll hazard a guess that this is how you got that interview at the Fortress of Meripede. อืม Whoa, you're well informed. Let me make a guess too. I asked Sijuin, who told Monsieur Nervillet, and he told you, ไม่ right? น่าใช่นะ บอกเป็นท่อๆขนาดนั้นเลยเหรอ That's a very complete information chain. In truth, all Monsieur Neuvillette asked me was, when did the fortress become so friendly towards the media? I told him that it was best not to speak too soon. There's no guarantee that Ridesley will make a personal appearance. You're right. I've got to treasure every moment I have with them. In which case, I'll be making a move first. Stay safe now. อืม And tell me if you hear anything interesting. I'll treat you to afternoon tea in exchange. โอเคแล้วก็ต้องไปที่ป้อมปราการว่าเราเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยเขาให้แต่นักโทษเข้าไม่ใช่เหรอกับเจ้าหน้าที่เราถือบัตรผ่านเจ้าหน้าที่ครับโอเคผู้สื่อข่าวบัตรผู้สื่อข่าว We're here again, huh? There's a real nostalgic feeling to this place. Looks like you've been missing us. อ๋อก็เปล่าครับเปล่า All the way to the entrance to greet us? Of course. I'm here to welcome you and our dear Miss Charlotte, whom our good head nurse recommended to me. It's an honor to finally meet the much-rumored Duke. อ๋อซีวินได้เจอแล้วนี่เนาะตอน To my นั่ง visit to the fortress, sir. นั่งดู No นั่น need น่ะ to thank me. But that said, ดูการ I พิ should พาก be ษา the focus of your interview. I trust you recall our agreement? Of course, of course. All right then, this way. ไอหมอนี่โดนแทน Hey, no need to be so nervous. I've already taken all the photos we need. พี่วิโรจน์บอกว่าไม่ต้องมาสัมภาษณ์ตูมาสัมภาษณ์สองคนนี้แล้วกัน Miss Charlotte, do these pictures really need to be published on the cover of the Steambird? Would seem that Miss Lorvine doesn't want her face to appear beside that of Mr. Jurier. Sir, please don't say things like that. But it looks like dear Mr. Jurier denies it. Might this interview be very important to you then? No, I just... This is my first time being interviewed, and I'm very thankful to the Steambird for... ประมาณเหรอ Now, I might not look it, but I actually did meet Mr. Edwin once. And I'll be honest, I enjoyed chatting with you more. You've definitely got more of that genius vibe going on. พูดเป็นชาลอตอะดูดิ The miracle, the ark that saved the people. Why, you recreated a myth back there, like an emissary ดู of legend. Still, ดูหน้าเราดิ I might ask, where's that flying ship now? Huh. Looks like Charlotte's trying to get herself another exclusive เอ spot. อ I have to apologize, but that ship is presently in the bowels of our factory. ลงไปข้างล่างเลยครับ I'm afraid it won't be I'll easy pick it for you up. to get a shot of it. Really? Well, then in that case, could I have an interview with you to make up for that เออ loss? ได้ตายเถอะ You already know my answer, I'm afraid. Best you interview our head nurse instead. Or perhaps you'd like to take another photo of this couple of researchers? Did you really have to use the word couple? รูปคู่ Well, then, 2 solo photos will do. Is my hair messed up? Please, someone help me have a look. อ๋อ Things sure are getting pretty lively here. We've seen this kind of thing before. นั่นสินะ Oh, seems like everyone's here. Would any of you like to try this เราเรียกเขา new น้อง drink ได้ไหม I came up with? ไม่รู้ซีนอยู่มานานแล้วครับ เอ้ย เดี๋ยวคำนี้ Hey, Miss Charlotte. Why don't you, take some pretty photos of our head nurse? Sure. Come on, Miss Sijuin. Over this way. Let's find a brighter spot. อืม Sure. Do I have to smile? So, how have things been at the fortress? ข้างล่างเขาไม่น่ามีปัญหาอะไรปะไม่รู้เหมือนกันนะ Same old, as you can see. Fontaine's undergone some อ่า changes, ข้างล่างไม่เป็นไรครับ but this place is still more or less the same.
Other than that flying ship, it got a tad too much attention, I think. That's why I decided to let ค the นเขาง interview ง go ว่ามาจากไหน through. วะ We should direct more public opinions toward the behind-the-scenes heroes. Am I right, Mr. Jurier? Miss Lurvine? You're too kind, sir. I believe that you too should have your day in the sun. Not that you would want that, which is a pity. I'll just leave the spotlight to you two. โอเค I see. Lots of things happened that day, huh? Anyway, regarding that Harbinger, I'm not sure you remember, but his 3 young followers are still waiting for his return. He sure did win them over, huh? I'll tell them that there's good news and bad news. The good ข่าวดี being that คือ their boss seems fine, and the bad being that they must face extended sentences for abetting his escape. Oh, actually, what about you? Are things gonna change for you too? What change can there be? The fortress will keep chugging along, and so will my duties. As to what Miss Farina's departure will mean for the nation, and if our laws and governance will be transformed, we'll leave those to the folks in the overworld. Hey everyone, the photo shoot's done. อืม Good. In that case, let's call it a day here. Thanks for your cooperation. Come on, traveler, let's go. Till next time, everyone. There'll be a next time? Maybe. Who knows? I might write a story about the underwater factory next time. Until then. เอ่อ All right. Last stop, Okay. the docks. ไปที่ท่าเรือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลยังไง ที่น้ำทะเลมันขึ้นมาขนาดนั้น น้ำมันขึ้นมาขนาดนั้น คือเนี่ยถ้าลองดูอะน้ำเนี่ยมันสูงขนาดนี้ใช่ไหมคือมันสูงขึ้นมาจากระดับปกติขึ้นมาอีกถูกไหมเห็นปะอันนั้นอะคือที่สุเมรุใช่ไหมครับแล้วน้ำในเนี้ยมันสูงขึ้นมากว่านั้นอีกเพราะถ้ามันสูงขึ้นไปอีกคือไอ้น้ำตกตรงเนี้ยมันสูงขึ้นไปอีกนึกภาพออกปะพอมันสูงขึ้นไปอีกเป็นไงครับหมายความว่าไอ้ข้างล่างก็ต้องสูงขึ้นปะหรือไม่เกี่ยวกันหรือมันสูงแค่ตรงนี้คือถ้าข้างล่างสูงด้วยเนี่ยสุเมรุที่ท่วมไปนานแล้ว เพราะจริงๆแล้วอ่ะฟอนเทนมันอยู่ระดับที่สูงกว่าสุเมรุอีกนะคือทางเดียวที่มันจะดูสมเหตุสมผลก็คือให้น้ำในฟอนเทนขึ้นอย่างเดียวคือตรงนี้ขึ้นก็คือทำให้น้ำตกอ่ะมันสูงขึ้นไปมันไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉากที่เขาให้ดูมีนิดเดียวเนาะไหนเราต้องไปโอ้ท่าเรือไปข้างล่างเหรอโอ้ชัดเลยต้องระวังให้ดีครับเรื่องตกลงมาแล้วมันเข้าคัตซีนเลยเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะทำให้เราเสียชีวิตได้เฮ้ยเอาว่ะ3 คนนี้ว่ะแต่อย่างที่พี่วิโรจน์บอกนะคือในตามหลักแล้วโทษเขายังไม่หมดใช่ไหม Navia mentioned that มี she's เอาไว้ stayed ก่อน in touch with Linny and the others after working together. Apparently, they've been at the docks distributing these strange pockets the whole time since. Traveler, Paimon. Ah, and Miss Charlotte, too. Would you like a magic pocket? ไม่เอา What ครับ sort of gadget is it? It's a wondrous bag that can be used to carry many things. The water level has returned to normal, but if you see any of your things floating around, you can use this to carry them. Or you could trick a friend into doing it for you. Trick a friend? หลอกให้เพื่อนมาคนเหรอ I wonder which of my friends would fall for that. ไม่และไม่นะไม่ต้องหันมามองเลย You could just make a friend like Fremine here. Isn't that right, Fremine? Is this what you meant by I'll help you make some more friends? To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have your เอา contact? ด้วย Sure. Please. ก็อยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ write down my address. You sure are working hard to help Fremine socialize. He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our magic shows. จริงเหรอ
Yes, I was planning to first introduce Pear as an assistant, and later Fremine himself. In the future, I think we can leave underwater escape magic to him too. That said, would anyone want to see a diver escape underwater? นั่นดิ Oh, นัก it'll ดำน้ำหล work บหนี out. ออกจากน้ำได้มัน Every ก็ปก journey ติแล้วเปล่าวะ begins with the first step. He'll become a part of our show eventually. Lynette, could เอ้าเดี๋ยว you เมื่อกี้ go เขาเดินไป over- ทางขวาไม่ใช่เหรอวะ Miss Charlotte says she wants to take a picture of us. Got it. My, that Charlotte is rather perceptive. She got rid of everyone the moment she realized I had something to say to you. อืม So, how have things been, traveler? อ๋อก็ดีครับก็ดีก็ดี Father says that you did a great deal during the latest events. She's very grateful for your contributions to Fontaine. That's alright. ไม่เป็นไรครับเรื่องปกติอยู่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่หรอก What's she doing now? Oh, I guess you haven't heard. Well, after Lady Farina left, Father and Monsieur Nervillet opened negotiations, during which he gave Fontaine's gnosis to her as a เอ้า diplomatic gift. นึกว่ามันพังไปพร้อมกับประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมแล้วนะ Diplomatic gift? A gnosis? แต่จริงๆถ้าให้พูดนะสำหรับโนเลตโนซิสมันก็ไม่ได้ทำอะไรได้แล้วอะBut when I thought it over, there were actually a number of things going for เนมคง it. เอาไปที่เสนนายาแล้ว It ดู could ส have ภาพ been done as an apology for the incident with Lord Child, or as thanks for his help in tying the all-devouring narwhal down. อืม Furthermore, Father did also lend significant aid to Fontaine and Poisson. ใช้วิธีนี้เอาไม่ได้แบบไปโดมาแบบคนอื่น This is a gnosis we're talking about. Doesn't this seem a bit irresponsible? I would agree, but I've also heard that it seems that Monsieur Nervillet has had a significant change of heart regarding the matter. So there's some reason for this that only งั้นเราก็ต้องไปถามสินะ I suspect you'll have to ask him about that อ่า yourself. ชัดเลย Ah, yes, speaking of which, I did see him strolling around the entrance to the fortress of Meripede a เฮ้ยขอบ while คุณครับ เดี๋ยวไปเลย Isn't he real busy and stuff? Paimon didn't think he'd have the time for that. แล้วฟูรินะไปไหนแล้ววะ The gnosis was given to the knave, right? What about Child? ชายแล้วยัง They ไม่กลับ say มา that แน่ he's เลย returned to Snezhnaya to recover from his wounds. อ๋อ I hear that the recent disaster really did a number on his โยน health. สเกิร์กโยนทิ้งไปในเสนนายาเหรอวะ เปิดประตูมิติแล้วก็โยนออกไป ใช่เหรอวะ When you think about it, we've had loads of run-ins with the Uh. Fatui. To think we'd be allied with them this time. นั่นสินะ So shocked by such a simple switching of sides? อ๋อ นึกว่ากลับไปแล้ว Well, well, what do you know? Come to the docks to see how my children are doing and meet the traveler by chance. Please do not pay my accomplishments in Fontaine too much mind. I would have done them regardless. Are you going to take the gnosis back to Snezhnaya? ยังไม่ได้กลับไปครับ That is our duty as harbingers, yes. Don't be too preoccupied with sides. The goal of the Fatui concerns not a single ไม่ใช่ place ส or ถานที่หรือบุค person, คล but the เหรอ entire world. With such a grand goal in mind, it is inevitable that we must wear many masks. Switching my masks is something I've always done. อืม Well, that depends on many things. No one truly knows what the future holds. What good is honesty if you can't rely on it forever? As for you, I very much look forward to our next collaboration. มีอีกเหรอ Good things cannot be achieved alone, and you've proved yourselves to be great ทำไมเขา partners. ปูมาอย่างกับจะเป็นตัวให้เปิดได้ไงกาชาอ๋อลืมไปเอานี่ไม่ให้ชายด้วย A vision? All right. I'll remember to return it. Thank you for keeping it safe for him this entire time. ครับ ชาลอตมาเจอพอดีอีก And that's a wrap for me. Huh? You're... Greetings, Miss Journalist. Hello. If I'm not mistaken, there are diplomatic channels I'll need to report to take a photo of you. รอ That is correct.
so forgive me, but I will not be able to serve as a subject in your article. However, feel free to write as much as you'd like about our dear magicians and our upcoming rookie talent. I will. The sea breeze is quite pleasant. I shall continue my walk while the weather remains so agreeable. Farewell. Farewell, father. ไปซะละ She has such an intimidating presence. I didn't even dare to take a picture. Thankfully, I've already wrapped up all my pre-scheduled interviews. Thank you all. This will be more than enough for me to write about, I'm sure. Don't be too nervous. Why don't you take a magic pocket before you go? Here, traveler, Paimon, you take one too. เอ้าแล้วเราจะเอาไปใช้ทำอะไรวะ Things about? That's right. Funny. I was giving out magic pockets when we first met too. And what do you know? I'm doing the exact same thing right now. So many things have happened, but the pockets are still the pockets. อันนี้มัน I เป็น guess คำ this คมเลยหรือเป must ล่า be life. We will all follow our own paths, and serendipity will lead you to your fated friends. All right then. We'll be handing out pockets in some other districts later, so we'll get going now. Have a good day, you two. โอเค เดี๋ยวเราไปหานูเวเลตนะครับ Well, guess we sent Charlotte off. Shall we go see how Neverlette's doing? ชาลอตก็ไปแล้วด้วยโอเค You that he doesn't have time to chat anyway. ผมเป็นห่วงฟูรินนะเขาบอกว่าไปแล้วนี่คือไปไหนวะนี่เราต้องไปข้างหลังใช่ไหมมันเข้าไปผ่านข้างหน้าได้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างในหรือเปล่าครับไม่ใช่อยู่ข้างหลังเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเขาบอกว่าอะไรนะอยู่ทางเข้ากล้องปากกาโอ้โหแผ่นกล้องเมื่อกี้เกือบตกไปแล้วนะสวัสดีครับเรื่องราวเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยฮะ So, you really are here, Neverlet. Paimon didn't think you were going to have free time this hour of the day. Really? Oh, I suppose you must have met Mr. Linney. He took the time to greet me earlier when he passed this way. เดินผ่านทาง In นี้ any case, you came at a good time. I was just considering reaching out to ก็ you คือเดินออก to มา set จาก the คุกกัน meeting, นะหรือเปล่าวะ so I may explain some ไม่ things น่า that ใช่ I haven't had the time to before. มันเดินผ่านทางนี้ได้ยังไงวะ Paimon's glad that you remembered. Thank you for keeping us on your mind, what with you being busy and all. Alright, let's have it then. How was Fontaine actually saved? The whole business is still quite a mystery to us. สูตรที่โฟสลอพูดมันหมายถึงยังไงวะ It is strange how words can often leave a bitter taste in the mouth when it finally comes time to say them out loud. Whoa. So that's what happened? เราเห็นภาพของฟูรินะมา Focalor destroyed the 500 ปี divine throne of the Hydro Archon and restored your power to you, transforming you into a fully fledged elemental dragon sovereign. But Paimon still doesn't quite get what you did to save the Fontainians from dissolving. For me, the authority of the ancient dragons refers to absolute control over the hydro element. Fontainians were incomplete humans born of Egeria's use of the power of the primordial sea, with constitutions similar to that of mimics. But so long as those primordial energies remain within them, I could use the ancient dragon's authority to grant them true blood, after the fashion in which life was first brought to being on this planet. In other words, when I gave my verdict, Fontainians became true humans, ไอตอนนั้นใช่ไหม and ที่ thus เขาบอก would ว่า naturally no longer เขาให้ be อภัยแล้ว dissolved by water from the primordial sea. Focalor must have counted on you to make that decision as well. Your verdict was the key to making the prophecy appear to have come true while saving everyone. โอเค Yeah, and in a manner of speaking, Focalor finally managed to fulfill the original Hydro Archon's wish to turn Oceanids into real people too. It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. ใช่คือแต่มันก็ Ask away. I will tell you the truth as I know it.
ถ้าเกี่ยวกับคดีของชายตอนนั้นI have investigated his case along many avenues, and I have learned that he once fell into an unknown chasm when he was young. There, by chance, he awakened the all-devouring narwhal. อ๋อเหรอแล้วอาจารย์ของอาจารย์ก็ไปเก็บมาเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะ That should not have been enough to consider him the root cause of the disaster. At most, he would have had tangential liability. ต้องรับผิดชอบร่วมกัน As for the judgment passed by the oratrice during the trial, whether it was due to that liability by association or Focalor deliberately using him to buy time for us on the assumption that he ผม would ว่า be เป็น able อัน to นี้แหละ hold คือ the creature ส่ง off. ไป I cannot ส่งไปซื้อเวลาหน่อย Focalor had Fontanians in mind the whole time. In the end, it was thanks to her that they finally became real humans. Hang on a second. Paimon suddenly got another question. Back when Fontanians hadn't yet become real humans, were the children they นั่น had ดิงง also อันนี้โคต transformed รงงเลย Oceanids? Life has always flowed like water. Do you recall how Fontanians would often come to the Fountain of Lucine to pray for children? อ๋อเหรอ Lynette said the fountain is where all the waters in Fontaine converge. In truth, even those couples did not know that such prayers were no mere custom, but instead a form of ritual. Those Oceanids who were blessed within the spring water would later descend as new humans in the coming months. Paimon sorta gets it now. Either way, seems like this ritual won't be of any further use, but it'll probably live on as a local custom. Ask away. I will tell you the truth as I know it. ทำไมไม่มีทางเกี่ยวกับฟูรินาวะอนาคตของฟอนเทนก่อนแล้วกัน Yeah, about that. Risley said Farina is อ๋อ already โอเค left. What's that all about? Ah, Lady Farina. The people are only aware that her death sentence has not been carried out. She abdicated the post of Hydro Archon and left affairs related to that title to me แล้วไป before ไหนแล้ว leaving อะ the Opera House. I related Focalor's words to her faithfully and completely. After hearing them, she seemed neither saddened nor comforted. She simply said that she was tired and needed to rest. อยากพัก Having said that, she then packed her things and moved out of the Opera House, not unlike how an ordinary person might. But she's still got a place to stay, right? You need not worry. I will make arrangements to ensure that she will not Oh, want okay. for food, clothing, board, or travel. In truth, I am somewhat happy for her. The wear and tear on her spirit will, of course, take time to heal. ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องฟูรินาเป็นไงต่อก็ต้องไปดูในนั้นใช่ไหม Focalor the Hydro Archon เออ finally lay down her burdens ในเนื้อเรื่องใช่ไหม and lead a normal life. What about you then? What are ไว้ you หาเวลามาเล่น doing คิด now ก่อน that วันไหน you've ดี gained your full powers as the Hydro Dragon? ช้าสุดวันจันทร์ค After รับ Focalor passed on, the oratrice also ceased to function. แต่จริงๆวันเนี้ย This matter will directly affect วันนี้ our วันพฤหัส trials. นะครับสำหรับคลิปนี้ลงก็คือจะลงวันพฤหัสเนี่ยแหละก็อาจจะ Take over its role แต่ in ผม our ว่าถ้ามาตอน courts. 4 ทุ่มมัน From now ไม่น่า on, จบทัน I นะ shall hear cases and pass verdicts ไม่เอา by แล้วกันเนาะ myself. ไว้เข้ามาอีกทีเลย You're still considering stuff from the perspective of the Udex, huh? As an elemental dragon, there are indeed many things that I must do. But this power and this duty, in a manner of speaking, you could say that both were granted to me. As such, before I attend to my other responsibilities, I must first and foremost continue to serve Fontaine as its highest judge. The duty of the Hydro Sovereign and the duty of the Udex shall coexist within my person. Additionally, the Hydro Archon's departure has brought about another problem, which is that the Opera House shall no longer produce indemnitium. แล้วจะใช้พลังงานยังไงวะ That power was derived from the people's faith in the Hydro Archon, wasn't it? Wait, but the various mechs and machines in the city are all still okay. Where are they getting their energy from? เอาพลังงานมาจากไหน As I am now, I have full command over New Musia, and it can serve as a complete substitute. Another reason why I cannot อ๋อ quite leave ใช้พลัง Fontaine งานจาก immediately. นูเวเลตไปก่อน This ancient dragon's authority stuff is really quite useful, huh? Ask away. I will tell you the truth as I know it. แล้วโนซิตที่ให้ไปอ่ะ Oh, that's right. They say you've given it to the knave as a diplomatic gift. เรารู้ว่าคงไม่ได้ใช้อ่ะครับ Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers have indeed done much for us during this crisis. Their sole remaining goal in Fontaine, at least at this point, would seem to be the Gnosis. The oratrice has ceased to function. The Hydro Archon's divine throne is now no more, and I do not need the Gnosis's คงไม่ power. ต้องใช้ด้วย As ก็ such, ไม่มีอะไรก็ this lasts ก็ช่างมันแล้วกัน only เอาไปเลย for Fontaine. If the Fatui have impure designs, then we might as well accede to their request now, and avoid unnecessary อ่า conflict. จะได้ไม่ต้องมาขโมยแล้วมีเรื่องอะไรกันอีกเอาไปเลยแล้วกัน I thought you were just giving
ก็น่าจะมีแค่มาเอาโนซิสอยู่แล้ว the knave and as an apology to child. เออ Ask away. I will tell you the truth as I know อ่ะ it. สุดท้ายครับ เราต้องไปไหนต่อนะ You will soon be heading to Natlan, I presume. อ๋อใช่ใช่ใช่ I'm afraid that I have little talent as a travel guide, so all I can do is tell you what I know about that land. อ่ะก็คือ As far as I'm aware, Natlan can be said to be a nation of dragons. น่าจะแห่งมังกรเหรอเจอคนแบบนูเวเลตอีกเพียบเลยเหรอ You mean like you? No, I suspect that เอา I ไม่ใช่ would not find myself welcome there. Unlike ancient dragons such as myself, the dragons of Natlan have undergone long years of development and evolution. โอ้ Large numbers of them have entered a form of Dragon Rider coexistence with humanity. Natlan is also the nation of war. War ravages those lands like an undying flame. โอ้โห There is one other piece of สงคราม information I got incidentally from ส my งครามภายในเหรอ negotiations with the knave that I believe may be useful to you. The harbinger known as the captain has thrown his hat into the endless ring of war. what Captain. เดี๋ยวSounds like a real tough customer. Seriously, everywhere you กัป look, ตัน there's นี่ a Tui ที่ doing their thing. ใครวะไอ I suggest that you fully prepare yourself before เอ่ going to อ Natlan. In the meantime, หัวหน้าของ Fontaine's doors อัศวิน will ฟาโวเนีย always ไปเจอ be ใช่ open ปะ to you. ก็ Ask คือถ้าเรา away. ไปนัดแลนด์ I นี่ will ก็คือ tell ไป you the เจอ truth as I know it. ไปเจอนี่แน่นอน เจอกัปตันแน่นอนแล้วก็ใครอีกมันมีตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอวะ มันจะมาเมืองละคนเหรอที่เหลือเก็บไว้แสดงระยะทีเดียวรอกระทืบเราทีเดียวเนี่ยคงไม่มีอะไรแล้วครับHang on a sec. Paimon's still got a question about the gnosis. ฮะไพมอนมีอะไรกัน When we spoke to Linny earlier, he mentioned that อ๋อ your ใช่ attitude ใช่ towards giving away the gnosis had clearly changed. We guessed that there might be some reason for it that only you were aware of. ลืม No wonder the House of the Hearth is the Fatui's intelligence division. They are certainly sharp. So regarding this specific issue, I was just getting ready to share something with you. เอาว่ามาครับ What is it? In truth, I exchanged some further words with that lady named Skirk after sending you two back to the surface. It went something like this. อ๋อฮะได้คุยต่อเหรอเอาให้เราไปเคลียร์แล้ว ตัวเองขอคุยก่อนไหนเกิดอะไรขึ้น Well, we're going to head topside to see what's going on. อ่า You ฮะ hurry over soon as ใน well. ฉากจากตอนนั้นครับ What next? The all-devouring narwhal isn't here, so I'm no longer getting any interference. I can finally catch the scent of your power, what it's made of. It is the authority of the planet's primordial dragons, but with something very similar to a god's curse mixed in. It's quite a novel blend. I'm sure I've encountered something like this before. What was it again? I do not know what you speak of. Of course. How could I forget? You should have the remains of the third descender on your person, yes? Remains? I've never heard of any such thing. พุ่งไปยังคนที่3เหรอ Huh. According to your parlance, I believe it may be called a gnosis. Well, that Gnosis much is true. After Focalor's divinity faded, she handed her gnosis to me. But I fear I have never heard of it described in the manner that you just did. I've been training with my master, the เดี๋ยวนะ Fowl, ever since I was เรากับ young, น้องนี่นับว่าเป็น but I have never คนที่ returned to 2 ปะ the surface 1 กับ since. 2 ปะวะไม่แน่ So ใจ most of the ไม่น่าใช่เนาะ information I possess, I got from him. มันน่าจะหลังจาก It นั้น is มาอีกปะ only natural for those who are greater than humanity to possess a different sort of common sense, which is why there are so many problems in our attempts to communicate with humans. Regardless, you should probably get rid of objects of misfortune to prevent any disasters ชิ from งอัปมง befalling คล you. ด้วยนะอันนี้คือมองจากมุมมองคนนอกเลยนะเนี่ย But once a person dies, the bonds he once had with this world shall all turn to curses. What do you mean by that? No need to fret. ก็เลยรีบ These are กำจัดทิ้ง just เลย my personal thoughts, and my reason for no longer wishing to return to the surface. This third descender you refer to, who are they? ใครคือคนที่ And มาอยู่ when คน did ที่ they 3 วะ die? Master never mentioned them to me. Perhaps it just wasn't that important for me to know. ไม่รู้ด้วย If you're interested, though, I could ask him. I'll be sure to pass the answer on to you next time.
Next Okay. time, you จะได้เจอกัน believe อีกเหรอ we'll เนี่ย meet again? I do. Wait. I have a disciple of my own, don't I? He can be the messenger อ๋ then. อ จะเป็น messenger ไอชายอะนะ เดี๋ยวได้เจอกันอีกบ่อยแน่เลย มาเจอชายทุกเมืองเลยตั้งแต่เมืองแรกเมืองแรกเจอวะเหมือนจะไม่เจอปะไม่รู้เลย That's what she told me. Whether it would prove useful or not, I wanted to pass that information on to you. The remains of the third descender? ก็ไม่รู้ว่าใครแต่ว่านั่นแหละ This is actually โอ้ Paimon just thought they looked like chess pieces. How could they be a person's remains? All the same, assuming that there was no misunderstanding or special metaphor at play, that is what she meant to say. And she said that would bring misfortune and that you should ก็เลยรีบเอาให้ which is why you gave it to the Fatui. If she speaks the truth, then I would simply be putting Fontaine at unnecessary risk by keeping it here. ก็เป็นไปได้นะที่แบบว่าเทพคนอื่นก็ไม่ได้สนใจเลยครับโยนทิ้งไปหมดเลยเราเป็นผู้มาเยือนคนที่4อัน3คือเซเลสเทียเหรอ I had guessed that you might already be familiar with this concept, but I did not expect you to be one of them. That means that the ไม่รู้ gnosis, ใช่ไหมโอเค which are exceedingly ไม่เป็นไรเราบอกให้ elemental and can even enhance elemental abilities, do indeed come from the third descender. I wonder, does your body also possess similar properties? อ๋อใช่ครับเราขโมยพลังมาใช้ได้ Like being able to use elemental powers without a vision. That does sort of count as special compatibility, right? No, let's not think about this stuff right now. It just feels creepy. Comparing the traveler to the dead third descender and all. เฮ้ยผมไม่ตายง่ายๆหรอก That's what you say, but this topic still feels like bad luck. Once Child recovers, let's get some more answers out of him. Or go to his master and get the answers that way. I too believe it unwise to make too บ many อกว่าเรา blind guesses when เรา information ฝากมา is ถาม lacking. น่าจะ The ยอม same is พู true ด of ด้วย being at court. Alright. Whatever the case, it seems like the crisis here in Fontaine's over for now. โอเคเรื่องในฟอนเทนก็คลี่คลายแล้วครับ All of Focalor's efforts were for this moment as well. บูรินาได้พักแล้ว Sacrificed จาก herself in the end as 500 a ปี god, and she suffered through all those years as a human. Was that really what she wanted? ก็ไม่รู้อะแต่ทำไปแล้วอะ That would be the mystery of a god's will. I suspect not. But once in a while, I too would guess that if wishes were like the clouds in the sky, they will one day return to the earth as raindrops. Life flows like water, and rain is the final answer. The water levels may sometimes tilt one way or another, but the rain falls fairly upon all. And what ultimately is the difference between the rains that fall upon all of us? ก็จบไปแล้วนะครับบทที่4ฉากที่5เนาะถือว่าคลี่คลายปัญหาในฟอนเทนเรียบร้อยนะครับน่าจะอาจจะมีต่ออีกเป็นนะผมขอเช็คอะไรนิดนึงนะครับหมายถึงว่าแพทต่อไปอาจจะมีต่อหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าผมดูในบันทึกการเดินทางหรอเนี่ยนะครับอาร์มอสแซนหรืออย่างนี้ไม่นับนะครับอย่างซูมานี่คนบ่นกันเพราะว่าเขาตัดจบเร็วไปเขาก็เลยพอมาเป็นเนี่ยพอเป็นซูเมรุปุ๊บนี่ยัดมาเลยครับยัดมา5อันแล้วมีบทสลับฉาย1อันนะคิดว่าของเราก็อาจจะที่ฟอนเทนก็อาจจะมีครับ5อันแล้วก็บทสลับฉากอีกอันหนึ่งแล้วก็จะมีบทของนักเดินทางเอามาขั้นอะไรเงี้ยนะครับวันนี้มีบทสลับฉากทั้ง2อันนะของอินาซุมะเนี่ยนะเราไปเจอที่อะไรนะมันเป็นแคสซึมใช่ไหมกับอะไรพวกนั้นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดขอดูกันนะที่ละใช่อันนี้น่าจะใช่แหละน่าจะเป็นใช่ป่าววะไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ลืมมันน่าจะแคสซึมแหละเนาะเนี่ยนะครับพื้นที่ข้างใต้ไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นแหละโอเคประมาณนั้นก็ขอจบไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอ้คลิปเกือบชั่วโมงนะแสดงว่า ฉากต่อจากตอนที่โดนตัดไปนั้นคือใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนึงเหมือนกันนะครับ
ดูได้ว่านานอยู่เพราะไม่มีทางทันอยู่แล้วรวมๆแล้วเนี่ยเมื่อวานมันประมาณ4 ชั่วโมงใช่ไหมคลิปนี้1 ชั่วโมงอาจจะไม่ถึงเพราะมันจะมีส่วนที่มันทับกันอยู่ด้วยก็โอเค4 ชั่วโมงกว่าคือเป็นเรื่องที่ยาวเลยนะครับก็คือนี่เหมือน2 พาร์ทแหละประมาณนั้นโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับขอโทษอีกทีหนึ่งด้วยที่ไลฟ์นั้นมันโดนตัดไปแบบตัดไปดื้อๆเลยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ